pasangan terbucin adalah Sule dan Natalie. Tapi Kang Sule dan Natalie itu mengakui kalau mereka tuh berdua memang bucin gitu. Maksudnya saling bener-bener lagi ini loh lagi. Tapi sayang, celananya Kang Sule sekarang skinny. Iya, lihat. Ya, dibeliin sama Natalie. Mas skinny apa sih? Skinny tuh yang kecil ke bawah gitu ngerucut. Kalau dulu kan dia celananya baggy-baggy gitu. Celana anak pak. Kalau dulu kan kuncinya di belakang, sekarang di atas kayak artis Korea. Lihat. Ini pasti kamu yang dananin ya? Dari atas sampai bawah? Yap. Tuh kan, bener gak? Ya. Boxer Superman. SpongeBob dong. Oh iya, SpongeBob. Zaman OPJ gue SpongeBob. Kalau tadi kan Kang Sule, ibaratnya Natalie mau mengindahkan segalanya. Sekarang kalau seandainya Natalie ingin request apa ke Kang Sule, kamu mau request apa? Mau Kang Sule minta melakukan apa buat kamu? Cie. Ada. Kang Sule tuh bener-bener dari cuman makanya tuh hanya memerah, Iya, tersipu. mukanya tuh merah, gitu. tersipu, lihat salah tingkah. Salah tingkah. Biasa aja. Coba Natalie, kamu mau apa? Ya sama-sama kalau lagi emosi sama-sama cepet redanya. Walaupun aku yang salah atau kamu yang salah, sama-sama minta maaf aja. Udah gitu aja. Dia suka gengsi minta maaf ya? Sama aku juga kok. Sama-sama. Sama-sama lah. Oh itu tandanya istri. Tuh, liatin dong. Kamu Jangan tuh arogan. Enggak, cuman Salah tuh harus saling meminta Udahlah, maaf. sekarang kita akan tes seberapa paham mereka satu sama lain. Gengsian ya, Raffi ya? oh. Jangan Nggak gitu, baik. Pi. So, kamu tanya sama Kang Sule dulu. Oke.